Kiban nyang geukheun mengevaluasi konten? Seubeutôi jih ka mengevaluasi konten nyan dalam dunia perkontenan, terlebih dalam dunia perkontenan FB Pro, gobnyan rakan. Memang mengevaluasi konten nyan adalah hal yang phon-phon sangat-sangat utama, rakan. Jadi, nyoe lôn jaweueb pertanyaan nyoe khusus untuk pemula, beuh. Bagi ureuëng droeneuh nyang ka suhu-suhu, nyan video lôn jeuet neuskip mantong, karena memang ureuëng droeneuh cit ka muphom, hana payah tajelaskan lé, pih kan teupeue, apa nyoe. Sedangkan bagi pemula lagée kamoe nyoe, cit memang le nyang galak muphom. Makanya memang payah taluruskan, tabi pengetahuan bacut keu pemula-pemula kan nyoe. Sigohlom lôn bahas tentang mengevaluasi konten nyan kiban, hai rakan. Bék tuwoe neuhai rakan, neu-like video lôn, neu-share, neu-komen, kemudian nilai nyang seulanjut jih neusimpan atau neubagikan. Neubagikan bak akun ureuëng droeneuh supaya banyak pemula-pemula lain nyang tahu kiban nyang geukheun mengevaluasi konten nyan. Jadi kan, memang mengevaluasi konten nyoe adalah hal yang pertama nyang payah talakukan dalam dunia perkontenan, terlebih di dalam perkontenan FB Pro, rakan. Pakon lôn peugah lagée nyan, karena meunyoe konten tanyoe hana taevaluasi, hana tapeurbaiki, hana tangieng kiban perkembangan jih, hana tangieng kiban kemajuan jih, nyang keuh lagée haba nyan laju. Hana cara meunyoe hana tapeurhatikan konten di tanyoe khusus tapeugét-peugét mantong tavideo tueb ta-upload. Tapi kiban cit, walaupun keudeh video biasa-biasa saja, tausahakan adak jeuet beumenarik. Kadang-kadang hai rakan, walaupun keudeh konten tanyoe adalah konten biasa-biasa mantong, hai konten tapeugah haba langsong lagée nyoe. Tausahakan beumenarik. Hai toh menarik bagian toh? Bagian cara ureuëng droeneuh menyampaikan sesuatu. Cara penyampaian, cara peugah haba ureuëng droeneuh, kemudian isi konten ureuëng droeneuh. Nyan teumasok salah saboh keu dalam nyang geukheun mengevaluasi konten. Walaupun keudeh lagée haba nyan, lagée haba cerita dalam video-video sebelum jih, kadang-kadang hana teujeuet peugah haba, hana teujeuet sampaikan, hana teujeuet ngieng kamera, hai rakan. Tapi kiban cit neucoba-coba aju ilée, neutes-tes aju ilée, sampai ureuëng droeneuh beuhe neuh bak kamera. Neucok ceureumen lheueh droe, neucok neupeuduek ikeue neuh, kemudian neutes ilée, neutes aju peugah haba bla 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 aju inan. Hanjeuet tiga neutes lom sampai seterus jih, sampai ureuëng droeneuh berhasil jeuet neupeugah haba nyang ban rakan. Nyan teuma nyang geukheun mengevaluasi konten nyan kiban geukheun mengevaluasi konten nyan hai rakan, termasuk ilée memperbaiki isi konten. Kemudian neungieng hai rakan, neubuka metrik neuh, neubuka analisis bak FB Pro, neubuka metrik jih atau analitik, neungieng video toh nyang le jangkauan. Kemudian video toh ureuëng droeneuh nyang le komentar. Kemudian video toh nyang le like. Kemudian video toh lom nyang le ureuëng simpan, nyang le ureuëng bagikan. Berarti hai rakan, neubandingkan teuk antara konten ureuëng droeneuh nyang di bawah rata-rata ataupun jangkauannya di bawah ketimbang konten ureuëng droeneuh nyang le bunoe. Neungieng teuk audiens droeneuh, akun unik nyang toh nyang ngieng konten ureuëng droeneuh. Kemudian sampai hai rakan neungieng poh padum watée neu-upload droeneuh le jangkauan jih, luwah jangkauan jih video ataupun postingan foto droeneuh. Kemudian lom hai rakan neungieng bak watée toh lom nyang le ureuëng komen ataupun video atau postingan nyang kiban memancing komentar ureuëng, hingga video ureuëng droeneuh ramé, hingga jangkauan video ataupun postingan ureuëng droeneuh luwah. Kemudian sampai neungieng hai rakan caption nyang na bak video ureuëng droeneuh. Caption menarik kiban nyang galak audiens, nyang digalak di audiens bak akun ureuëng droeneuh. Caption nyang kiban nyang digalak di audiens nyang na bak postingan foto ureuëng droeneuh. Nyang keuh lagée nyan hai rakan, berarti neutiru lom, neupeugét lom konten ataupun foto nyang serupa dengan postingan nyang le jangkauan saat nyoe. Neubandingkan, neungieng poh padum droeneuh neu-upload nyang le ureuëng ngieng, nyang le ureuëng nonton, nyang luwah jangkauan jih. upload lom bak jeuem nyan berarti. Kemudian neueu komentar ataupun isi video droeneuh teuntang peue nyang unik, nyang galak audiens bak akun droeneuh, nyang digalak di audiens nyang na bak postingan ureuëng droeneuh. Kemudian lom hai rakan neungieng retensi video ureuëng droeneuh, neungieng durasi video ureuëng droeneuh. Padub minét durasi video nyang le ureuëng nonton bak konten droeneuh, bak postingan droeneuh. Neupeugét lom singoh video nyang seurupa deungon minét durasi nyang le ureuëng nonton lagée nyan. Meuseu kadang-kadang bak akun droeneuh nyang le ureuëng nonton, berarti konten jih ataupun postingan video ureuëng droeneuh, contoh jih meuseu 1 minét. Neupeugét lom video 1 minét. Kemudian singoh neupeuék bacut teuk, neupeuék video 1 minét iteungoh. Neueu na beurtahan berarti dumna le ureuëng nonton ataupun sebagainya. Neupeugét lom ataupun meuseu hana beurtahan, ka kheueh stuck bak durasi 1 minét iteungoh ataupun bak durasi 1 minét nyan. Kemudian hai rakan lom, neupeurhatikan sabe-sabe pokok jih, nyang keuh nyan nyang geukheun mengevaluasi konten hai rakan berarti. Berarti nyang keuh lagée nyan nyang geukheun mengevaluasi konten. Atau leubeh akrab taseubut atau leubeh sering takheun meunyoe ureuëng tanyoe tapeurbaiki konten tanyoe, tapeurbaiki postingan tanyoe. Nyan ban tangieng tanyoe foto kiban nyang le ureuëng like bak nyan tanyoe, nyang le jangkauan jih bak postingan tanyoe. Tapeugét lom singoh tapeuék lom foto lagée nyan. Nyang keuh meunan hai rakan, pokok jih seuterus jih meunyoe hana tapeurhatikan, han jalan tanyoe hai rakan. Maka ilong kiban tapeugah, sayang lôn lôn kalon nah. Makanya lôn tem peujeulaih, walaupun keudeh mungken kureueng gét jeulaih bak ureuëng droeneuh, kadang cit leubeh le ureuëng droeneuh teupeue ngon nyang lôn peugah. Ka biet nyan lom bék tuwoe neulab-lab hai rakan bak halaman nyang keulayakan monetisasi ataupun rekomendasi akun ureuëng droeneuh. Neueu na aktif inan, na rekomendasi akun ureuëng droeneuh. Meuseu teukeudi hana hai rakan watée neucek, neupeuriksa lom. Neueu lom pat teuh salah, berarti kadang-kadang na video nyang ka dikeunong peulanggaran, nyang ka keunong PL, kadang-kadang na foto ureuëng droeneuh nyang keunong peulanggaran lom. Ci neueu ilée, jangkauan video ngon postingan tanyoe dibatasi, walaupun keudeh meunurot ureuëng tanyoe, ureuëng droe teuh, meunurot tanyoe nyan kadang-kadang hal nyang sepele, tapi bagi metong nyan hal nyang sangat beuresiko nyang bagi awaknyan. Lagée haba nyan, sabab ka lheueh lôn peugah lagoe, jinoe Meta seumaken keutat. Jadi carông-carông tanyoe, kon carông tanyoe, memang harus tapeurbaiki nyan. Ata memang harus tapeurbaiki rakan. Berarti nyang keuh ék nan sagai nyang jeuet lôn sampaikan nyan leubeh dan kureueng memang le that kureueng memang. Nyan nyang lôn teupeue mantong seubagian sagai nyang lôn peugah nyan rakan. Cari-cari tahu lom bak akun ureuëng laén, tapi bék tuwoe neucit. Neu-like, neu-share, neukomen hai rakan, neubagikan lom, neu-share keu sama cit ngon neubagikan. Neutandai supaya singoh jeuet neumeurunoe lom. Kadang-kadang pajan-pajan teuk jeuet neungieng lom bak akun lôn lagée haba nyang bak postingan nyoe. Ha, ban neutandai. Jadi, teurimong geunaséh, seumoga beumanfaat mantong apa nyang lôn sampaikan, seumoga jeuet neupraktekkan lé ureuëng droeneuh. Oh, han jeuet sigoe neupraktekkan, neuceurmati bacut-bacut, neupeulajari peulan-peulan sampai akhirnya ureuëng droeneuh beurhasil. Beuh, supaya tanyoe inoe bak Facebook Pro pih beusama-sama beurhasil lagée haba nyan, ka nyan. Ka keuh hai rakan, éh noe mantong. Assalamualaikum.